Ayo bilang berhenti, berhenti, Bang. Waduh. Ini abang ada apa buat omongan segala? Abang nggak tahu kalau ayah punya juragan lagi acara. Bang, rumah kenangan di Cendana roti buaya dipakein dasi. Ini ayah kagak tahu nih abang dari mana mau kemana, masuk kampung aja kudu permisi. Waduh. Jadi abang punya lepas. Iya, Bang. Bang, sebelum maafin nih saudara saya Muhammad Fadril, kalau kelihatannya kayak gini lagi dari saudara-saudara. Sebelumnya ucapin Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, pesannya orang tua umpamanya keramat, kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Fadril sama orang tuanya sama rombongannya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh, jadi Bang Fadril udah niat datang kemari. Bang, disunatnya aja udah 3 bulan yang lalu. Iya. Udah niat. Oh, Bang Fadril sama Bang Rusi ya? Iya. Kalau abang makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang Bang Fadril sama orang tuanya udah niat datang kemari. Jawara-jawara kemanggisan pengen tahu apa hajatnya. Tuh, jadi abang belum tahu Bang Fadril datang ke sini mau ngapain? Kagak tahu apa yang mau olahraga di taman. Sembarangan tidur. Bang, kalau lihat si burung nuri terbangnya tinggi di atas awan. Maksud saya nganterin Bang Fadril sama orang tuanya datang kemari pengen nganterin nih. Bang Fadril mau pesta sunatan. Oh, jadi mau pesta hitanan di sini? Iya, mau hitanan. Nggak gampang Bang mau masuk sini. Kenapa? Nggak gampang. Gubernur aja mau masuk sini mesti izin dulu. Oh, iya. Iya. Bang, ikan bertutup mati ditusuk dalam kuali rumah sakit. Ini ayah punya palang pintu, nggak bakalan izinin orang tuanya Fadril masuk sebelum dia penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk sini nggak ada acara di sini ada syaratnya? Ada syaratnya. Apa tuh Bang syaratnya? Kepiting menjadi kerang-kerang di jaki gelombang batu. Pasang kumis kerang-kerang. Jawara-jawara kemanggisan yang dihadapi satu persatu. Maju ker. Buat Bang, ada sawan temen sawi. Badan basah, sidang. Panjang. Bapaknya dia kagak ngerti. Oh. Jadi syaratnya Bang Fadril mesti bisa berantem. Mesti bisa berantem. Buat simbol keberanian kalau orang Betawi, Iya. kudu berani. Kudu berani. Bang, ikan bawang ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Musuh nggak berani yang namanya Bang Fajril di sekolahnya dia cari. Tapi kalau udah di depan mata, pantangan buat Bang Fajril lari. Bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang di Kemanggisan punya jagoan? Nih jagoan Bang Fajril, Bang Fajril satu persatu. Bang, bulan roe jangan dihitung, baca rawinya kudu pelan-pelan. Besok Yo. Ayo, apa lu? Apaan tuh? Ikutin gue. Apaan tuh? Ayo. Menang, Bang. we suara tekibar. Iya. Terus udah gue. Muka gue mirip Justin Bieber. Bang, bang. Mana? Mana yang jago-jagoannya? Ini gue jagoannya. Oh, jadi lu jagoannya? Iya, emang apa ya lu takut? Gak ada takut-takutnya gue. Oh, jadi lu gak ada takut-takutnya sama gue? Iya. Belum kenal siapa gue? Belum kenal. Eh bang, asal lu tahu kuburan mana yang belum pernah gue jelajahin? Oh, lu betapa mencari ilmu. Lu pirang bulan. Bang, masalah sombong gue juga bisa. Emang lu doang yang bisa naik mobil? Kerjaan gue tiap hari naik mobil. Datang ke rumah orang, kagak ada yang orang kagak ngasih gue duit. Oh, lu preman bayaran? Lu centeng? Gue tukang sampah, bohong. Eh bang, trang tang tang, tring tring tring, trung tung tung. Pala lu kayak kentang, hidung lu kayak kepiting, muka lu kayak lutung. Ada kepiting kecil gitu. Bang, beli gula Jawa di situ Gintung. Kalau lebaran jangan lupa beli nastar. Iya. Biar muka gue kayak lutung, banyak orang bilang gue mirip Atta Halilintar. Oh, ada Halilintar YouTuber. Kan gue bilang gue tukang sampah, bohong. Eh bang, mending hari-hari jangan lama-lama dah. Jangan takut sama serdadu, karena senjata ya cuma belasi. Ini hari kita mau diadu, kita lihat siapa yang bakalan mati. Ayo, berantem. Kenapa emang? Kasian, bapaknya banyak gorengan. Masih ada? Nah, masih ada. Keluarin. Udah pasti gua. Wah, Jangan pakai ditanya, lu kagak bisa mengserang dikit, buset jegukan ini. nggak apa-apa. Ini saya panggilin ponakan ondel-ondel. Ponakannya. Lah iya sama bajunya pink. Lah iya, kucing gua itu. Jadi lu nganterin siapa kemari? Ondel-ondel. Kenalan dong. Nama saya Ricky Harun. Nah, ada Ricky Harun yang begini. Kawe. Kawe. Tujuan dia kemari mau ngapain gua tanya? Tujuannya dia mau duduk di bangku pelaminan. Duduk bangku pelaminan. Iya. Pelaminan yang mana? Ya, no, lu kagak lihat, buta mata lu. Emang udah ada? Udah dong. Cakep banget. Jadi mau duduk di pelaminan? Ya, buset dah ya. Acara apa ini? Acara sunatan. Sunatan. Berarti udah ada sunat. Udah. Coba gua lihat. Kagak tuh, kita kagak mau lihat. Udah sunat belum? Udah. Kemarin. Kemarin. Kemarin subuh-subuh mandiin terus potong. Apaan yang dimandiin? Ya orangnya. Udah jangan pakai lama bang, lu tahu yang namanya Jakarta? Tahu banget. Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Maksud abang? Gua kalau ngadepin lu kagak lari ntar usus lu ngejeberantakan. Mau. Operasi sesar. Bang, ini golok saya golok tajam. Paginya diasah, siangnya digerindang. Maksud lu? Jangan abang bilang saya kebangetan kejam. Ntar abang pulang, bini abang jadi janda. Saya yang ngawinin. Tega lu. Nah, gua. Bini gua ada lu PA. Lu ngajarin gua bagaimana sih? Bang lu kalau ngomong jangan pakai teori. Maksud abang? Ini hari siang hari bukan di malam hari. Ah. Biar kata lu bertiga gua sendiri. Belum tentuan lu gua tinggal lari. Lu kan bertiga juga. Kan yang maju gua sendirian PA. Bang, abang pagi tadi dikisikin saya. Dia bilang tolong beliin dia peci hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Abang pagi benci yang namanya berantem, mending kita jalin dari persahabatan. Oh maksud lu ngajakin damai? Damai. Dari tadi aja gua nggak pakai panas-panasan. Lalu bohongin gua apaan teh? Jangan kata lu, bini gua empat, gua bohongin semua. Ini lu pandangannya si Gabah. Ini lu buat orang semua. Ada ronde. Kasih. Pantesan bininya empat. Siapa main palang pintu ngasihnya kembang mulu. Jadi dah. Baca pimpinan, baca pimpinan dah. Woi. Woi. Woi, woi. Aduh, PA. Woi, batu, woi. Batu lu gede-gede pantek. Sumpah bener. Oh, sakit PA. Nafsu banget kan gua pelan-pelan. Lu mau gua mulut lu banyak obat. Jagoan encok. Biasa banget di mana-mana main gendong aja. Bukan kecil. Lah kalau bapak gue minta gendong, gimana gendongnya? Awan, takut. Lawan. Lawan. Ini gua empat, banyak tanggungan. Lu aja. Tapi belum kawin. Jadi ya. Woi. banget bener-bener lu mah. Langsung main bercambang. Cambang gua cabutin aja lu. Udah. Tuh, giring hiji aja kalah. Giring hiji. Gimana nih bang? Jago-jago abang nih, Bang Fajrul dikalahin. Apa udah boleh masuk? Waduh, kagak sial Bang Fajrul datang jauh-jauh kemari. Ternyata silat hebat. Ayah yakin ngaji juga dia bisa. Mangga bukan sembarang mangga, gua akui ayah alap-alapin. Ayah bangga bukan sekedar bangga. Anak saya Bang Fajrul yang ayah harap-harapin. Ahlan wa sahlan wa Ahlan bika. Terima kasih yang sudah menonton video dari Sanggar Kembang Kelapa. Jangan lupa untuk di subscribe, jangan lupa juga untuk di like dan dibagikan ke teman-teman supaya pada nonton. Semoga yang nonton berkahnya juga pada kebagian. Hahaha.